Россияда 2015 жыл литература шылытып шырлалган эдитик сахазына баста аймақ мероприятиялар иртерелеп, көп проекттар чуртасха кирилчелер. Пстенге республикада литература шылына шарадып, Хакасия писателлері олғанырға тип үнетін проект тоғыны пастан. Проектом устаржизна наука тоғынжызы Надежда Ананьевна Мамышева тұрғызылған. Хакасияның писателлері олғанырға проект хайдақ тұстың сығары тоғыны пастан. Паза үн пегуниры бұл проекттің. Проект пасталған 18 декабрьді 2014 жылды. Ол аны тұзы бір жыл. Декабрьді 14 жылдың 31 декабрьға 2015 жылға. Үн аны пегуні мұндағы. Пресарияның, Хакасия писателлерінің шаяши произведениелерін олғанарға шитерергі, өткін шитерергі, оларыны терін үгірінергі, оларыны тарадырға. Хакасы школларында немес, практиксы Хакасының школларында. Ол пастағы, пастағы пегіні. Икінші пегін, мұнды піріктіріп пегін, Хакасия, Хакасияның пасшытқан ұзының произведениелерінің оларға түстін, оларғанның пастыры көдірергі үгірінжелерінің қығырыр культурызын, қығырырының өткінін, қығырырға қынчатқанын, пар телекайдегі организациялар. Хайзылары иртішелер телек әсенінде істезігілер. Мен адып шам ике организацияны. Пастағызы Пирлс, икіншісі ол Пиза. Халған же олардың істезігілері практиксы телек әді болған, я олған ұзақтың арызында, үгірін четкандардың арызында, 2009 жылды. Хайде көрінші пістің хазыны. Россия, мне по эстетиклердің істінді. Пастағы 4-ші кластағы үгірінчілер, пастағылы кластағы үгірінчілер, үзінші орын алғандыр, телекайды. Сіз чезір, я. Нуғадыңар, хыны, техника, хығырырынға, үгірінчілер, о күннан күнге олардың айғасшалар. А 5-ші, 11-ші кластағы үгірінчілер, телекайды алғандыр, мне по эстетиклер хостырам, или үс орын. Телік әйдегі үйгірідік системаларының арызында. Бұл немедің керешіліпші? Керешіліпші книгаға тартылшатқан культура. Базы қығыры культуразы түспіргені. Біз институтта піріктері писателдер піргізінің үйгірідік министерствідің, Россия Хакасияның көріп барған мінемындық проект. Хайзы көстіпші қығырырға я олғанларынды. И хайди ол көстепше, проекттің стенді алып барғандары науңдайлар, көздімге алзы. Пүйінгі методологтар, хығырғының методологтары, Россияны методологтары, олар тіпшелер, хығырырға керек, базы хынысты түйередергі науңдайлардың, көздімге алзы. Изы текстер бастыры. Икіншісі, кинематография ондайларының тұзылыны. Үзіншісі, аймақ басқа оңдайлар тасқары сығып, қығырырға, но ол адалша ол, но педагогикада ол термині піс тұзылын мен жепсі, но ол адалша флешмобтар істерірге, алай клубны хайдығы дәнеме тоқыс істерірге. Андық на оңдайларды керірге керек школаға, базы керірге керек технологияларына. И ана андар мене піс бұл проекттің сінге нұға ол тоқытысқан бұл проект. Ол шүртіп жатқан проект, ол тоқыт жатқан проект. Мында кесілгіп біз марғылар. Көздімге алызы комикстер, базы хостер марығлары, ол марығы пастыры, я палылар комикстер хостапшалар. Базы хостапшалар, олар хостерді, хакас писателлердің произведениелері пастыры. Аның ұстапша, аның істінді пұл марығдың ұстапша, пістің хакас, хакас институтының методизы Наталья Анатольевна Мальцева. Ол болша изоның, базы музыканың, предметтердің методизы. Екінші марғыя, ол произведенілерді қығырырға піріктірі, алып сандыпшесі интеграция бастыры, кинематография ондайларының. Республика сенінді видеоклиптар марғылары. Идек, Хакасия писателердің книгілері бастыры,
Вот ол видеоклиптарды сорырға. Танықтығы шарир, мне пу мары хакасиады пастағызына кейхіл барған. Үзінжі, вот флешмопымды оңдайынан, ол піс пу неме істінге, я соқпыскапс, не пу проекттің істінге, оғақыны проект. Ол автономный проект, ол мұндан сықша ол проект, ол шөрсті проект. Ол адалша Хакасия писателердің книгаларының хапчығызы. Ол проекттің яуыстывшы пістің оқ методист, Хакасияның методизы Юлия Александровна Баловцова. Пістің проект нұға ол тұқчы я, и нұға ол келкімарық алғым неді парша, ол көстегілі өнінді палырға. Олардың ғығыры культуразы көдірінге. Палырды көстепші. Пістің палыр Хакасияның ия. Хакаслы школыларында программы қостыр өгірін бізінір. Хакас литература зорухтарында. Но прай школлары танзынар, пілзінар. Олзанда орыс школлар, орыс территориялар. Харатас, Саяногорск, Сорск, прай андақ территориялар танзынар я пістің писателерді. Анығандар, мне мінді бұ проекттің ісінде аралашылары толдырызынан тоқчалар, библиотекарлар, литераторлар, методистер, педагогтар, пазы чаяш ұс писателер. Сақыс болған пасшатқан ұлыстың өгірдік тоғызына пашытқан өменнің қады бірге білізіп, өзі барсазып, шағыназып, тоғызда парарғы. Ол олғанар бірай пістен өзі. Пістің Хакасияның олғанары, оларыны шаржа шоғыл, олар өгірдік не етіп, олары пісте етіп, шоқ. Олар бірай пістінің қады. Шоқ терғы керек ұшколылар сар пісті, ұдақы қырчалар. Бүйіні мен амны шүкір келдім национальный гимназиядан. Анды бастап жатқан тақпақшылар, оға ақынық Татьяна Федоровна, мені бұл книганың авторы, тайғы саң жақтары ертірген андық шөрім, олғанар, хомстың ойнап шалар, тақпақтап шалар, базы олар олан айлы кізі үгірдейінің тақпақта бен жалар. Көрзім анды шажынарды басыл біртір, эклер шол тақпық, аға қозы паз бұзығы керек, екі қозы шол. Ана мен сақшым пасполарла бұнесі үзін мен жеткім. А көргенде е, оға немі келістірі, оға қоз немі сөстер табылтырлар. Анзы мені шапсызған шоқ жерғы керек, пазы өкерсіндірген, оға немі көңніме кірген. Андық, алай бі, олан айлы ештешке, я тақпақты пернер, я? Алым, мұнда сағын тұрш, я? Мұнда сүрінігі керек, мұнда немі сағыс көксті алғыдығы керек. А, нем, бая шоқ барған мұны бұл қостардыңар, көрше мен бізде ас көрдім, я? Оға келістірі мұны-мұны көрінер. Тайға сағын жақтары, мұны национальный гимназияның Олғанары қостан бұл күнеген. Көріңер қайдық көрімдік. Бірай олғанары қостан. Аттары басылып барған оларының оның бұл үстінде сын қосшылар шелі. Аңнары, аң жақтары қайдық. Мұны бұл кейіктің қарақтары піс көріп қатқырғыз қыстар дейін ешілі. Қостып сылтырлар сүлі қыстар ешілі. Аңызы мұны бұл наш ол асыл жатқаны. Терге керек. Мен сақшам бұға қынық жөрім. Олғанарының немі қаде терге керек. Ол қостап жатқан бала қығыражығы керек нұзы. А национальный гимназияның өрес жазып асқанын қаде андағы ненже мұн олғанар қығырбас. Қаде пүстің өрес жазып асқан. Қығырағы керек қаде де. Аның ол көнігір, аның ол тілі сығар, тілі айланар, сағыз алғыр. Ол сайрын омен сақшым қапшығасты. Бұл книга жақтар бар кенділер. Бір сайрының пазы оға қайқастық, мұны сығарғын писателер піргізі. Оға қайқастық, мұны бұл олған арға пазылған е, Паинса, ол аның Баинов Александр, ол Позын Паинса адап салған. Неменің қайқастықтыр. Ол тедір, күшігді мен шоқтан жағымын тедір Хакас тілінің.
Анан тидер тохс хостер пасхатель лишен на разнота болгам, тилим он тут пусканда сагангам, а пенсия сахпарханда. Тидер позом тельне прям шурем тарт пускан тидер протеста да сшашох. Анан сестих албал, сестир на хагрып, угрын схам тидер. Эти угрын кибельстер пазарам кискан тше. Мне бы аншан вот кибельстер не мекшик олганарга. Мандах кюрмник по юнг уга юнг аниме хос книгалар олар арлык турша. Ше ага ахша аябасга керек. Сыгар турарга бала колга алсок анын асып кыгырыр кир хынсын кыгырга. Ану неме хосылган, ну неме мында битугас турша, я. Анади хынхтырага болуп күстөнүп Хакасия писателлері Олғанарға проекттің түстік жилерінің пірсі болша Юрий Анатольевич Иванов. Хапшығастыңар Юрий Анатольевич Иванов бастап шоқтаплыша хулаха сенгменже тоқс көп позы нұғол керектің ететін айғасқан. Сайнагорсты шұртанды ол стрежін ол литературный прекстап барған өмені. Ниже шел. А ол по Ерыгинның музейін асқан кызы, апарған кызы. Ол позының көңінінің көп немечеткен кызы. А ол Хапшығастыңа шоқтып шыққанда неме? Сезін салғанда санчым, хайдық керек неме? Аның Надежда Наневнындыңа шоқтып ша, я, вот, де, я, неме, үгірдік өмізі, Проект вообще ходаханда кизлер утро хапшалар, сынынан хапшалар, пяти шохта сад вообще. Ще шурта схавал проекты Кира Паларана Хакас Республика на Угрыды пазанал по Министерству за Шахина, Хакасиядағы Угрычелер Пелезен, Пазаузун, Киличан, Институтын, Тоғынжалары, Хозылғанар. Пасталғанан сғарай я, немі полшылар, немі дых интеллектуальны күстірт вше минаны. Өнді институтқа олар полшылар, олын пасталғазы, писателер бірігізі. Юрий Анатольевич Иванов. Галина Григорьевна Казачидова, писатель перегазының князы Людмила Костюкова. Икіншізі, олар прай хабысшалар, прай сайдыны хабысшалар, прай немеді аралысшалар олар, ол пу немелерді, мероприятелерді. Икіншізі, проекттің учредителі болша Югредік Пазановка Министерствазы, Хакасия Республикасына. Үн болсы проекттің, Олпысты министр Галина Александровна Салата. По институтам проекта Кирпырган Хакас Республикасының правительствының гуманитарный программа зына пүлгөшелінің. Пүл программа Кирпыскан Кадышевтың сылтығылы өнетін программа я ағашар дылған. И анағандар я пістің проект ке көрілген ақшы. Проект ол кезінің ясағызының на барбенже, хайдығыда көзінің на энергетический күстіңна ол толдырыл бенже, хайдығыда кезі күст тұр қоратша, тұс қоратша я ол проект, но керек вейді ақшы көзінің Эдиполс берген нәрпіске үйреді министерствазы, базы наука министерствазы. А мынды пістің институттың үстінде я, немі прайс арендің, проектке жол берсе, база аны алғапша институттың ұстық жезі ректор Светлана Тихоновна Дмитриева. Мен ұстық же болшам, институттың үстінде тоғышылған методистер, қайзыларынзар ненжі айлынчам, пүнгі күнге жетірі бірде тоғырлансы жоқ болған. Прайзы шөпсін істігі болшалар, и база прай постарының тұстарын құрытшалар. Нол шонның проекті көдір бізі, Шоннан көдірбізі, ол шүрті сағырбізі. Шарым шылжы, я посырының проект тоғын барша салтарлары бар ба? Салтарлары бар. Пүйін пістің бастағы проект, ол писателер, Хакасияның писателері олғандарға проекттің өзені болша, базы шүрегі болша, қайдығыда кіні болша. Піріктіршеткен проект, нұғадығар, ол шылы бірі барыр. Но пістің сағыс бар, аны ұзарадырғам.
алты парфсын опы жылыны, 16 жыл за парфсын. Вот по проектам ады ол рюкзачок. Алай хакас писательдердің, книгалердің я хапчығызы. Күйін ол испарфсты, итоғынысты шибергі 8 школада. И по рюкзачокты снеге кірген неме книгаларны ол пісті 2 неме хапчығыз. Бір қапшығаса күші орыс тілінің базылған писательдердің произведенілері. Балашов, Иванов, Юрий Черчинский, Кноблах, Лариса Катаева, анығы да басқа писательдер. Екінші қапшығасы ол хакас тілінің базылған писательдердің книгалері, кенделері, класты немес хығырға шарылшытқан. Вот ол екі Хапчығыз тоғынып істі, и ол прай аның үстінде кірген книгаларды пүнгі күнге, от пүнгі күнге шетірі қығырсылдылар. 3246 барлық бала. Ол жақсы көрістік. Пузин балы шарым жылға аны тоғысылды. Но пістің сағысып істі, кізі ғажында немі пүзің арық үшкірірге сақчы, болғанна немені, болғанна керекті. Пистың я холды түрттірі өзі чоқ болған болза. Түрт қапшығыз болған болза я. Бүйінгі күнден айны иілік школыны біз естіріп өзі шықсыз. Вот ол школлардың үстінде олды. Но ол олың айна тоғын менше. Аның үстінде школлар я. Олар ештішелер, шаяшы тоғазығылар. Писательдерді келсі. Едіпс, пастапс, ғади пастық жеп олған национальная гимназия, базы гимназия Ағбангородтағы. И анды прай араласқанар, ол пастық жатқанды, ол рюкзачокты кел жатқанды жұртасқа. Писательдер, и прай палар оларды көргенлер, тыңнанлар, танысқанар. Вот анды аның көзі, хажен ол кенделеріне, я, хос литературыны, я, тірік сөзінің, Тоғазығыларды, үйгірінжелер, көршелер, ол қажын ғанда қалшы, олардың сағызынды, писательдердің тірі ғумалары, олардың сөстері, үннері. Қапшағасыға біз олың әлі керебепсіз, біз ең бұрыны да экспертизі істіргіпсіз, педагогика сарының, арылысқанды өткін қақаскені елі, литература секторы, олың алғызып шетіршепсіз Нина Семеновна Майнагашеваға шақсы етпергендер, неме істірпергендер экспертизіні. А институттың үстіні арылысқан Татьяна Юрьевна Кравченко, филология науқаларының кандидаты, ол орыс тілі неме литературының экспертизіні істірген. Нинже книга перелган я, ол прай ол анық сынге кірген дару қапшығасыға. Бірде книга хадиды хаяидлбен толдырызының шақсы сенінде қос оңдайлары пызы анемдік характеристика еділген біздің писателіме эксперттердің. Прай андары кері, керген книгаларды я, олғына шақсы талықтап шалар. То есть олардың сені тозолын чытқан базы керек сіні сені я, олуғы. А екінші проект біздің неме ол тосылбырды, апрельді тосылбырды, ол марық, комикстер, пазахостер мария. Мұнды я біз неме прай салтырларына уже элезінге уже сарпысқыз, жүри анды тоғынтысқан эксперттер едек тоғынтысқанлар. Шоқ теге шадер, салтырлары неме түзімнік, 1199 хостер, пазахомикстер, Шетті шастығы балалардың сғары, то есть бастығылы кластың сғары, 11-ші класқа шеттірі хостер шылды оргкомитетке. И шейбіргі екі балының хостары мне олар мне мұнда көзді оңдайын же ұжы мне мұнда піс, андай неме ағылды спері. Шейбіргі екі орын я алды, шейбіргі екі тоқ салды бастағы екінші үзінші орынлар. Сайықтар, перелер қайды да бастағы үйін тұзынды. Ол пістің үйдек тосылбырды, салтырлары аны төзімді, шөпсін істі. Үзін жұмары, ол видеоклип тұрмады. Пүйін неме Санпирс үйдімізігі шарер. Шибіргі азыра видеоклип. Сор салдылар пістің балылар, бастылы кластырдың басты де. 11-ші класқа шеттірі. Хакас произведенілер, хост произведенілер, хостырая, ол пастағызынанды неме түзімді шейбіргі бір неме тоқсы етілбірді. Біз үркіпс, неме шелексерепс,
хайти аны көдір біліп спес олы, неме, ар тоқсы олы, неме, нехілі немес, анды жүйрен жережесер болша, сценарист болша, ол сценарий басша, ол оператор болша, болша, и ол режиссер болша, ол аны сурша, и мынды я команданың тоғынағы кері. Но пүйінді керешілі кешедер, ол пістің екінже, мне мынды нандырғылық марық. Пістің бір марығы я үнетін фольклор президентлерге шартыл бірған. Литературы қалан емес бір. Ол естерелер ноябрьді. Тақпақшылар шит, тақпақшылардың мари. Естерелер ол мындағы бінді немес. Естерелер пи аймағынды қызыл қары суғды. И анды Семен Прокопьевичтің, Кадышевтың, неме ол бу неме произведениелері я пасхада хайжылардың прай ол анды бір жерде шығылар и анды ол элезде шығар. Республикада Хакасия писателері Олғанарға шөрім алғым парша сақчам алай ол хайдақта жастарына біздің писателерінің мінірде Олғанақтардың неме Надежда Ананевна Установа на Газбельпол, Пускайдах, Ниме, Хосшлер, Дангай Гасше, Пускиол, Найлекирах, Найлекирах, Хосшлер, Педикур Гандия, Пукурик Лирбалчанус, Ниме, Декур Гамин, Харатаста, Хайдах Тустаржитох, Чая, Хакас Тема Ларна, Хостовшалар Паллар, Матапхайха Паргам. А фамилия Заорс, а паллары прайха кастемыз на хостовшалар. Сақча мандар житпар келегі көрерге. Біз неме книганы авторлар бірленемес нөзі, аналзып, анан сақчамыз. Хади аны хосарық сғарбылығы ол авторның книгасын. Аныңар мен парп неме сақчам ол тоғас келегі білбалығы. Хайдах паллар болшын көр балығы, сырайларына, тоқыстарына, қолларына, аның неме при авторның книгасын неме қостандырвзағы аны дей. Ол рюкзачоқты, ол пайыдар, аның ғығырағы қандырар. Пірсайрының бүл культура министерствызында библиобус тоғын сықты. Анда неме шоқтапшалар писателер, нахадал сөрерлер, аның балалар неме көніктірігі, хыжырарғы керек оларды хығыржырғы. Мен санчым ол қапшығастан даруқ қозы тұртсы біз, сырдың сұғары күзі барысы қомай болар бі. Де балалардың қады тоғынсы біз, мен санчым. А, я, ампар келсі, бұ книга жақтарды көр болсы. Шепірсарының аларға тұңына шетпенше, аларға тұңына шетпенше мұндақ немі книгалар. Мен түгінші книгамны анда немі ода. Мен аны поэм әнті басқам тілім менің хайқасым. Бастап аны мен пірлі кебіліс, біде басқа поэттерді алзы, я бірер кебіліс тілге жардылғым. Мен әдек кебіліс басылғым. Аны қадеді бол-бол түгі үстім қайнадып, сағызым тебірдіп, Анын ұзаратылыша, ұзаратылыша, анын книга шет барған. Ол болғанны шоғылы, болғанны хакас тілінің ер хайқас. Анын аны сғарбалығы, ол хадетеге планда тұрбенже, ол кенетінің хадеті төріп жүрскін. Бала кенетінің төрбенже, а книга төріп баршатырды. Строчка-строчка, соның мені қостаплыша. Аның аны неме барғам, пенсия жама сығар болғам. А ол алар қаты шетпес, бір сарының. Ең олық қынызым түрен тілім, неме салбен түбен бір тілім, шынар әле тілім, хайхап. Вот, көріңер, аны қолымда шоқты шетірі қақта болымшы. Мана бұте бұ екіде шоғылының көрінші, я, анды, Прай хурайла парсы мен аны. Хурай сөстер, алыс сөстер. Бозын мақтап сұқты терлер. Анның немес. Мен түпшем, пістің книгалар шеткізе сұқсын, аларға шетсін. Анды да пістің неме қапшығыз, толдыра өнің
неме тоғазыр, ол шүкшенізі, ол неме тірігнізі, ол неме қайқыстық неме қайдадар. Балалардың түгі ақсыны соқ, балалар аны көріп, қайқапарып, аның неме қынарлар қығырақы. Бесәділер біргіз үш жыл бірде ақша жоқ тоғынша тергі керек. Аның ары мен санша мұны бұл неме қостыры, қапшығыз қостыры, олардың алай бейбілі обыз қостыры культура жы, жүрзі біз, біз ол балаларға шетербіз. Аның олардың біліп оларыны басы жатқанын, аның алынындағы шоғылы бар ба, шоғылы ба, алай неме қойдарға керек бі, шоқ бі. Біздің күштініз бар, оңдай шоғыл. Қанда бірге бұл үгірендігі өмізінің неметсіпс, ол сұрғыны тебіретсіпс, мен сақшым керек барар. Ноғадын айлы зіншем. Проект нөніме көсіше. Көмес шарым жыл есперді ол, мені мінді неме сақстыр мінді өтверіше. Хакасияда біздің шит, шаяшы басшатқан ұстырдың арызында үшкірергі керек олғанларға басшатқан писателердің, поеттердің санын. Мен сағашым не бұл көстігілі проект, ұзарадар проект, өпірлі шылдың емес. Нұғадыңар, пүл пір төл тосшы школының барысшы олық шұртасыға. Пазаға күнді, пазаға шылды на балылар кешелер, на құрбылар кешелер. Олар не үйде қол проекті көніктірі кері. И мінді я, и проекттің, неме ол проект апар арғы кері, ол тозыл біз пар біз проект болуға кері. Но адыңар чаяш үсті, олардың хос кенегілерін, хос сөзін балыларға шетірігі керек. А пазаға шылды терің арыға параға керек, пазы сөбіріздің арызынды қығырырғы. Тойс, андар әже бабыларын тартыға керек. Пістің сағыз бізді. Пазы проект шүртіпше қайды. Аның немен үзі қалша пазы шүртіпше мұндан-мұндар қажен ол немен субъектің үстінде болбенше. Бұл проект тарыпша. Субъектің сұқша, анығандары аның шүртер оңында еппір. Ол педагогика науқызында адалша технологичность проектің. Тойыз, аның қобыр баларға базы басқа жерді оңында еді сферады керіпзігі шарер ба. Алы адалша ол бастыребіңіз. Тойыз, біз аны көршепсіз алтырын. У проект 2015 жыл тоса маңнын ыстық тоғынырына пекізініз қалша. Шемінді прайзы, қаты бірге, қасына базы, қалық организациялары базы, еже пабалар, анаңда басқа олың айкізілер, тоғынзалар, олғынар книгалар қығырып, олырны үзірірге үгірін сығарылар.